ของท่านอาจารย์หลวงป้อพระครูอุดมสิริทัศน์ นะ เจ้าภาพนะครับเนอะ นะ คุณนันทวดี ชัยยา พร้อมครอบครัวนะครับ นะ เดี๋ยวเตรียมตั๋วเนอะ นะ คุณนันทวดี ชัยยา พร้อมครอบครัวนะครับ นะ เจ้าภาพเบิกวานตี้ห้าอัตโข นะ ได้รับเมตตาธรรมจากคณะสงฆ์ นะ วัดศรีภูมิมา วัดต้าส้มป่อย โดยหลวงป้อพระครูอุดมสิริทัศน์นะครับ นะ คณะศรัทธา นะ อดใจ๋เอาแหมกำเดียวเนาะ แหมเกิ่งชั่วโมง ใผปวดแข้งปวดขาเนอะ ยืดแข้งยืดขาเหียก่อนนะ นะ จ้างแห่มาแป๋งนะวันนี้นะ นะ ป้อครูเนาะ ปี่พาทย์เนาะ ของคณะตุ้งบ่อแป้นศิลป์นะครับ นะ คณะศรัทธาสาธุชนเฮา ใผปวดแข้งปวดขาก็ไปฟ้อนเหียก่อนเนอะ ซึ่งทางเจ้าภาพนะครับ คุณนันทวดี ชัยยา พร้อมครอบครัวนะครับ นะ คณะสงฆ์ นะ หลวงป้อพระครูอุดมสิริทัศน์นะครับ นะ วัดศรีภูมิมา ต้าส้มป่อย นะ ได้เกิ่งตังแล้วนะ คณะศรัทธาญาติโยม อี่ป้ออี่แม่ นักศีลนักบุญเฮานะครับ นะ ต้องขออภัยกับปี้น้องตังจองตังบ้านเนอะ ตี้ได้ยินเสียงรบกวนตี้นี่นะเนาะ เปิ้นว่าเสียงก้อง เสียงกอง เสียงมองต๋ำเข้า เสียงตุ๊เจ้าเตศน์ธรรม หาฟังได้ยากนะ นะ เป๋นเสียงบุญ เป๋นเสียงกุศลเนาะ นะ ต้องขออภัยกับศรัทธาญาติโยมนะครับ นะ 10 นิ้วเกล้ากระผมกราบอาราธอาราธนาคณะสงฆ์ วัดศรีภูมิมา ต้าส้มป่อยนะครับ นิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ฟ้อน ยืนฟ้อนก็ได้นะแม่ ฟ้อนอยู่บนนี่ก็ได้นะ เปิ้นจะได้ถ่ายทอดสดออกไปตวย อ๋อ นะ ขอบคุณเสียงปัดก้องกองแนของคณะตุ้งบ่อแป้นศิลป์นะครับ ตะกี้เปิ้นนอนอยู่ ถ้าฟังลุกจัดเร็วเนาะ นะ บ่กองตุ๊เจ้า อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เนี่ยก็ลุกแห่เลยนะ ขอบคุณใน นะ เสียงปี่ก้องกองแนนะครับ เนอะ นะ คณะสงฆ์ เบิกวันตี้ห้านะครับ อัตโข คณะสงฆ์วัดศรีภูมิมา หลวงป้อพระครูอุดมสิริทัศน์นะครับ ได้เมตตาธรรม นำ นะ คณะสงฆ์ นะ สวดเบิกในวันนี้นะครับเนาะ นะ การสวดเบิกนะครับ คณะศรัทธาสาธุชน นะ วัตถุประสงค์ในการสวดเบิกของเฮาก็สวดในงานสมโภชพระพุทธรูปนะครับ เพื่อเป็นการเบิกเนตร นะ ของพระพุทธรูปตี้สร้างขึ้นมาใหม่ นะ หรือตางล้านนาของเฮาเปิ้นฮ้องว่าการอบรมสมโภช นะ หรือว่าเปิดไขต๋าพระเจ้าเนาะ มักนิยมสวดในงานประเวณี นะ หรือว่างานวัดต่างๆ นะ ตี้ได้จัดขึ้นเนาะ คณะศรัทธา แล้วก็อีกอย่างนึ่งเพื่อกำจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเภทภัยต่างๆ ตี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเฮานะครับ วันนี้ได้ เนี่ย ได้วันนี้ได้รับเมตตาธรรมจากท่านอาจารย์พระครูอุดมสิริทัศน์นะครับ กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ อาจารย์เมตตาธรรมก็ต้อง ได้บอกเป็นใครครับ บอกก็ นะ นิมนต์ท่านอาจารย์ ช่วยหลวงป้อพระครูขึ้นสวดเนี่ยกำ บอกแล้ว แล้วผมก็โอ้ กำลังนึกได้อย่างเดียว เนี่ย เป๋นหยังครับพระอาจารย์ สวดเสร็จแล้วก็เอาซองตังในมาหื้อผมก็ได้ครับเนอะ เจ้าภาพบ่ดีเอานะครับเนาะ ก็ผมบ่ฮู้ เอาขึ้นวานก่อนก็ได้ครับ เลย รู้ใช้มาวานแปดก็ได้ครับ อาราธนาครับผม ปีสุพรรณอ่อนแล้วเนอะ ตะโปนเปลี่ยนทัน ตุ๊ปี้สุภชัยอยู่ตังใด อยู่ในข่วงแก้วอารามวัดมิ่งเมืองมนก็นิมนต์เนอะ ānantañāṇo yo lokuttamo. Taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Tassāyeva ratiyā pacchime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāpante anaṅkane-vigatupakilese. Mutuphutte gamaniṭṭhite aniccappaṭisattānaṃ catuppaṭibhātañāṇaññā cittaṃ abhininnāmentu. Ime vata mutto satthā kāyā duccaritena samannāgatā, vacī duccaritena samannāgatā, mano duccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikā kammasammatā na te kāyassampetā jalābharamaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ niriyaṃ upapanāti. Ime vā pana vatavuttū sattā kāyā sucaritena samannāgatā, vacī sucaritena samannāgatā, mano sucaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavātakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikāgammasammatā. Te kāyā sappetaparamaraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannanti. Iti dīpena cakkhunā viṭū te atikkantā, manussakena sate phasitvā ca vamāne upapajja mānī hīne paṇīte suvaṇṇe thūpavaṇṇe sugate duggate yathākamuppake satipajānītvā taṃ sāyeva rattiyā pacchime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodapante anaṅkane vigatuppakkilese Mutuputte gamāniye ṭhite aniccappatte āsavānaṃ khayañāṇāya cittaṃ vipassanācittaṃ abhiniṇṇameto. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇa sokaparidevadukkhadoma-nassupāyāsā sambhavanti. Evaṃ me tassa kevalassa dukkhakkhandhasamudayo Avijjāyateva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho Saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedananirodho vedananirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho Sabbe vata buddho saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattāti. sabbaṃ punappunaṃ paccayākāracanācitaṃ bhummakaṃ tilagaṇavipassakaṃ mahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tatthānantaraṃ vo puññāṇaṃ tatthānantaraṃ sakkāyadiṭṭhivicikicchā silabbataparāmāsasaṃyojanasetakāraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tatthānantaraṃ sotāpattiphalañāṇaṃ tatthānantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cattāri ariyasaccāni vipassitva abhijanetvā punarevatilokkhanasaṅkhātārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ uppādetvā anulomañāṇaṃ patvā tatthānantaraṃ vo ñāṇaṃ tatthānantaraṃ savāsanārūparāgaaruparāgamana uddhaccaavidjā sasaṃyojanānaṃ niravasesampahānakāraṃ sabbaññutañāṇaṃ patthaṭṭhānaṃ arahattamaggañāṇaṃ tatthānantaraṃ arahattaphalañāṇaṃ tatthānantaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ idaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. parivattena dvādasakālena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhāte namakaññāni. Na ceva paccavekkhaṇaññāni, na ca cattāri ariyasaccāni passitva abhiññāhetvā buddho hotu sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccayāsi. Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi. So tato paraṃ tasmiṃ yeva bodhipallaṅke ñāṇadassanaṃ udapādi. So tato paraṃ tasmiṃ yeva bodhipallaṅke imaṃ udanaṃ udanesi: Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā cāti punappunaṃ gahakārakāti. Tebbhāsukā bhaggā gahakuṭaṃ visaṅkhātaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ. Taṇhānaṃ khayammajjhagāti. สาธุ คณะศรัทธาบรรดาสาธุชนนะครับ จบลงไปในวันที่ 5 คณะสงฆ์ คณะสงฆ์วัดศรีภูมิมานะครับ โดยเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระครูอุดมศิริทัศน์นะครับ เจ้าภาพนะครับ เน้อ ตนตัวของคุณนันทวดี ชัยยา พร้อมครอบครัวนะครับ ขอตัวแทนนะครับ เน้อ ตัวแทนนะครับเนาะ แล้วมาเป็นตัวแทนถวายแทนท่านเจ้าภาพกำนะครับ ถวายข้างบนเลยครับ จบลงไปนะครับ วันที่ 5 อัตโขนะครับ คณะสงฆ์วัดศรีภูมิมาต้าส้มป่อย ต่อไปคณะศรัทธาก็เตรียมฮับปอนเด้อครับเน้อ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ วันต่อไปเน้อ วันที่ 6 ตัดไซเยนะครับ คณะสงฆ์วัดพระธาตุเสด็จนะครับเน้อ เจ้าภาพนะครับ ก็มามีคุณพ่อสุนทร วานิชมงคล พร้อมครอบครัวนะครับ ได้ปวารณาตนรับเป็นเจ้าภาพในการสวดเบิก วันที่ 6 นะครับ ตัดไซเย วัดพระธาตุเสด็จนะครับ นะ คณะศรัทธาสาธุชนนะ อยู่ด้วยกันถึงเต้าแจ้งเน้อแม่เน้อนะ อยู่ด้วยกันก่อนเนาะ ถ้ามันว่าไหวเหลือแฮงก็อันไปเลบานอนละลวดอาหรับก็ได้เด้อแม่เน้อ อิสราเอลเนาะ ลวดไปเลบานอน ฮดไปถึงอาหรับปุ้นนะ หมู่แห่ก็ถ้าจะลืม ตะกี้ลุกใหม่ ตะกี้ไปเตรียมแล้วนะ ว่ารอปั๋นปอนแล้วก่อนก้อยแห่เนาะ ถ้าจะลืมคิง กราบนิมนต์นะครับ เน้อพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านะครับ วัดพระธาตุเสด็จนะครับ นะ ทางเจ้าภาพก็หมายมีคุณพ่อสุนทร วานิชมงคลนะครับ พร้อมครอบครัว ได้ปวารณาตนรับเป็นเจ้าภาพนะครับ ในการสวดเบิกวันที่ 6 นะครับเนาะ วันที่ 5 นะครับ นะ ต้องขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาของคณะศรัทธาญิงชายทุกท่านทุกคนนะครับ นะ ขอบคุณปาดกล้องกองแน นะ ป้อครูใหญ่ จากทุ่งบ่อแป้นนะครับเนอะ ถ้าท่านอาจารย์พร้อมแล้ว กราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพนะครับ Yāmeva samāhite citte parisuddhe pariyodapate anāgate vigatamiddhupādikelese mutto vuṭṭhīgamanīsite. Anecapaṭṭhe pubbe nivāsānussatiyā ñāyacittaṃ vinidāmito so ahaṃ muttahāsi. Evaṃ dhammo, evaṃ buddho, evaṃ vaṇṇo, evamāhāro, evaṃ sukhadukkhā paṭissaṃvedī, evamāyupariyanto sujato chuddho iddhūpapanno hoti. Iti sakkārassa uddesaṃ ekaccadatthikaṃ anekavividhaṃ pubbenivāsaṃ anussarituṃ. Tassāyeva rattiyā majjhime yāmeva samāhite citte parisuddhe pariyodapate anāgate vigatamiddhupādikelese mutto vuṭṭhīgamanīsite. Anecapaṭṭhe sattānaṃ chuddhūpādañāṇañāṇacittaṃ vinidāmito ime vata buddho satthā kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavasakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikā majjhamadānā dīghāyasabbe taparamaraṇaṃ apāyaṃ dugatiṃ vinipātaṃ vinayaṃ upapanā Ime pana vata buddho satthā kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavasakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikā majjhamadānā dīghāyasabbe taparamaraṇaṃ sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapanā cakkhunā visuddhena atikkantamanussakkhena saddhe phasitu yāva māne upasamāne ine paṇīte suvaṇṇe supaṇṇe sugandhe duggandhe yathākamuppake saddhe pajarito dasseyeva rattiṃ majjhime yāme evaṃ samāhite jite parisuddhe pariyodāte anāgāne vigatuppakkilese mutupuṭṭhe kammayidine anecapaṭe āsavānaṃ khayañāṇaṃ yaṃ vipassanā cittaṃ abhinikkhamento avijjāpaccayā saṅkhārā saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassāpaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Sabbe vata hontu saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattā. Punapunapaccayākārañca ādittā pubbakānilakkhaṇavibhāsakā mahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ vippasannañāṇaṃ uppādetva anulomaṃ ñāṇappaṭuṭṭhānataraṅgo puññānaṃ tattarasakkāyadiṭṭhivicikicchā sīlabbatāparāmāsasaññocana seṭṭhakaraṃ sotāpaṭipaggañāṇaṃ tattaraṃ sotāpaṭiphalañāṇaṃ tattaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā cittadhāri ariyasaccāni passitvā avijjānītvā punareva tilakkhanaṃ saṅkhātānaṃ maraṇaṃ vippasannaṃ ñāṇaṃ uppādetva anulomaṃ ñāṇappaṭuṭṭhānataraṃ vuṭṭhānaṃ ñāṇaṃ tattaraṃ savāsanārūparāgārūparāgamanaṃ uṇhassa avijjā saṃyojanānaṃ nirāpasesapahānakaraṃ sabbaññutañāṇaṃ paṭṭhānaṃ. Arahantamaggañāṇaṃ tattaraṃ arahantaphalañāṇaṃ tattaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ paṭṭhānaṃ. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccapariyāyaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccapariyāyaṃ. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccapahātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccapahīnaṃ. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātaṃ. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ teneva te parivattena dvādasakālena soveso tena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ saṅkhātena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca. Cattāri ariyasaccāni passitvā avijjānītvā buddho hotva sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānaṃ anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Handa saha pubba me vimutti ayamantimā jāti natthi daṭṭhi punabbhavo. Evaṃ ñāṇadassanaṃ upapatti, so tato palaṇasmiññeva bodhipallaṅke anekā jātisaṃsāra sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraṃ ṭhito Puṇṇaṅge anāgā āsi sabbadeva sukkapakkakā akūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ. Taṇhānaṃ khayamajjhagāni. สาธุ นะ จบลงไป คณะศรัทธาสาธุชน สำหรับวันที่ 6 ตัสเย คณะสงฆ์วัดพระธาตุเสด็จนะครับ นะ สำหรับเจ้าภาพก็มีตนตัวของคุณพ่อสุนทร วานิชมงคล พร้อมครอบครัวนะครับ นะ ถ้าป้ออยู่แถวนี้ก็เจริญปอนเนอะ นะ มาถวายจตุปัจจัยไทยทานเจ้าภาพกันเบิกวันที่ 6 นะครับ นะ คุณพ่อสุนทร วานิชมงคลนะครับ นั่นอาจารย์หนุ่ม อันเจ้าภาพมาก่อครับ เจ้าภาพมาก่อครับ นะ เจริญพรท่านอาจารย์ นะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษรานะครับ เป็นตัวแทนกำนะครับ สาธุ ต่อไปฮับปอนเนอะ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ นะครับ ในเมตตาธรรมของคณะสงฆ์วัดพระธาตุเสด็จนะครับ ได้มีเมตตารับอังคาราธนานิมนต์นะครับ สวดเบิกในวันที่ 6 ตะไสเยนะครับ วันต่อไปวันที่ 7 อัฏฐโขนะครับ พระคุณเจ้าสามเณรเจ้า วัดนิคมสามัคคีนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วก็อังคาอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ วันที่ 7 แถม 2 วัน 3 วันอันเนอ คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนนะครับ ได้มาเกิ่งตางแล้วนะครับ ตังเจ้าภาพนะครับ เนอ คุณมยุรี มโนคนึง คุณนิตยา แก้วคอน คุณพุทธินันท์ ปาวงศ์นะครับ รับปวารณาเป็นเจ้าภูมิเจ้าภาพนะครับ ในการสวดเบิกวันที่ 7 ในวันนี้นะครับ หลังจากสวดเบิกวันที่ 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแถม 2 วันอันนะ คณะศรัทธาเฮาก็จะได้ไขตาพระเจ้าเศรษฐีหลวงของเฮานะครับ บรรดาสาธุชนอยู่บ้านไกลบ้านหิมนะ อยากจะมาผ่อเปิ้นไขตาพระเจ้าแหมสักประมาณชั่วโมงเนาะ จะได้เริ่มทำพิธีแล้วนะ จะได้เปิดผ้าขาวไขตาพระเจ้าแหมประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ คณะศรัทธาบางพ่องก็ไปเลบานอนแล้วนะ พ่องไปแอ่วอาหรับก็มีเนาะ ก็เจิญเจริญปอนเนอ คณะศรัทธาที่ได้ยินเสียงนี้เนาะ เอ เปิ้นถึงวันที่หยังแล้วนะ ตอนนี้วันที่ 7 ขึ้นแล้วเนอ คณะสงฆ์วัดนิคมสามัคคีนะครับ อัฏฐโขวัน 7 เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ทีมงานไลฟ์สดจะได้ยุติชั่วโมงแรกก่อนเนาะ แล้วก็จะได้เริ่มไลฟ์ชั่วโมงที่ 2 ต่อนะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เฮือสัญญาณมาเนอ ปีนัดเนอ นะ เจ้าภาพนะครับ ก็มามีคุณมยุรีนะ มโนคนึง คุณนิตยา แก้วคอน คุณพุทธินันท์นะ ปาวงศ์นะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพนะ การเบิกวันที่ 7 ในวันนี้นะครับ นะ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าวัดนิคมนะ สามัคคีนะครับ นะ ยกมือ 10 นิ้ว อาราธนาด้วยความเคารพครับ Sīlaṃ Sabbutimakkhāñciṃ anantaññāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Taṃ kho so bhagavā tassāyeva rattiyaṃ pacchime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyoṭṭhāte anāgatane vigatuppakkilese mutuputthekkhamaṇiyatite anecapaṭṭhe pubbe nivāyaṃ mānusutthināya cittaṃ abhininnāmento. Sohaṃ amuttaraciṅge evaṃ namo evaṃ gottā evaṃ vaṇṇo evaṃ naro evaṃ sukhaṃ paṭisaṃvedi. Evamāyupariyanto so tato jitupapanno ti. Iti sakalañca uddesaṃ ekacātikaṃ anekavividhaṃ pubbe nivāsaṃ anusaritvā Tasā yeva rattiyā paṭhame yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anāgāne vigatupakilese mutubhūte kammaniyatite anecapadesattānaṃ padaññāṇañca cittābhininnāmento. Ime vata buddho sataṃ kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavātakā, micchādiṭṭhikā, micchādiṭṭhikā kammasammadānā, te kāyā sabbetā jalāmaraṇaṃ apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ niriyaṃ upapannāti. Ime vā pana vata buddho sataṃ kāyasuccaritena samannāgatā, vacīsuccaritena samannāgatā, manosuccaritena samannāgatā, ariyānaṃ anupavātakā, sammādiṭṭhikā, sammādiṭṭhikā kammasammadānā, te kāyā sabbetā jalāmaraṇaṃ apāyaṃ sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantā manussakena sattena ne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe duggavaṇṇe sugate duggate yathākammulapakena satte pacchāni tvā. Tassā yeva rattiyā pacchime evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anāgāne vigatuppakilesehi mudu bhūte kamani ṭhite anecappate āsavānaṃ galaññāṇāya cittaṃ abhininnamento. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātīnapaccayā jarāmaraṇasokaparīdevadukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti avijjā savirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇasokaparīdevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa ca nirodho hoti. Sabbe vata bhonto saṅkhārā aniccā. Sabbe saṅkhārā dukkhā. Sabbe saṅkhārā anattāti. Evaṃ punappunaṃ paccayaṃ kālacānacittaṃ pubbakaṃ tilakkhaṇavipassakaṃ mahāvajirañāṇaṃ saṅkhātaṃ Vipassanāñāṇaṃ upadeto anulomāñāṇaṃ patvā tadanantaraṃ otthabbuñāṇaṃ tadanantaraṃ sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataṃ parāmāsasaṃyojanasedakaraṃ sotāpattimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ sotāpattiphalañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti. Cattāri ariyasaccāni passitavā avijjānitavā punarevatilakkhanasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ upadetvā anulomāñāṇaṃ patvā tadanantaraṃ odanañāṇaṃ tadanantaraṃ kāmarāgabyaāpādanuggaraṃ sakidāgāmimaggañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti. Cattāri ariyasaccāni passitavā avijjānitavā punarevatilakkhanasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ upadetvā anulomāñāṇaṃ patvā tadanantaraṃ odanañāṇaṃ tadanantaraṃ anavasesakāmarāgabyaāpādasedakaraṃ anāgāmimaggañāṇaṃ tadanantaraṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti. Cattāri ariyasaccāni passitavā avijjānitavā punarevatilakkhanasaṅkhārārammaṇaṃ vipassanāñāṇaṃ upadetvā anulomāñāṇaṃ patvā tadanantaraṃ odanañāṇaṃ tadanantaraṃ savāsanarūparāgagamanā avijjāsasaṃyojanaṃ niravasesapahānakaraṃ sabbaññutañāṇaṃ tadanantaraṃ arahantamaggañāṇaṃ tadanantaraṃ arahantaphalañāṇaṃ tadanantaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇañāṇaṃ patvā dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ. Idaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ samudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti. Evaṃ teneva parivattena dvādasakālena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ tena maggañāṇena ceva paccavekkhaṇañāṇena ca cattāri ariyasaccāni passitvā avijjā jītvā buddho hotvā ke loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsi. Adassakuppame vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Evaṃ ñāṇadassanaṃ udapādi so tato paraṃ miṃ yeva bodhipallaṅke สาธุ จบลงไปนะครับ คณะศรัทธาสาธุชน ในวัน